Ndikulandireni abale ndi alongo usiku uno, kwa inu nonse amene timayenda limodzi mu magulupuwa, maka inu amene mumadalitsika ndi ine mtumiki wanu amene munandipanga kukhala mfulu ndi kuona kuti sicholetsa kuti ndizikupasani malipoti aku LCD. Ndikungofika kumene mkati mwa usiku uno pamene tikuona kutseguka kwa msonkhano umene ukuchitika pano ku LCD. Mundilole kuti ndikupatsireni msonkhano umenewu. Chakumadzulo kuno, chakumbandakucha kuno, kuoneka zokambirana mu LCD. Chokambiranachi chikuoneka chochititsako mantha malinga ndi zizindikiro zimene zili mu holo, pamene anthu akungomaliza kumene kulowa mu holomu. Ndikayang'ana ndi chidwi mu holo imeneyi, mukuoneka atsogoleri ochuluka ndi a zipembedzo za dziko, avala mikanjo yawo, ena avala zizindikiro zosonyeza kuti ndi achisilamu, komanso anzathu achikatolika ndi mipingo ina imene imakhulupirira kuvala mikanjo ya mitundu yosiyanasiyana. Akolona akuoneka kundipanga ine kukhala ndi ganizo kuti mmenemu muli zokambirana zina zimene ziti zikhuze chipembedzo. Mmawa uno mukuonekeranso mu holomu mbendera za maiko a dziko lapansi, pamene chapakona pakuonekera mbendera zija amati ma diplomat flag. Koma kumene kuli ma diplomat flag kulinso chibanner cha sign ya gulu lija amalitcha kuti G8, limene likuoneka kuti lakhala pamalo a executive kwambiri. Ndi gulunso limeneli la G8, nthumwi za ku G8. Mumadziwa tikati G8 ndiye timanena za maiko olemera kwambiri 8 a dziko lapansi ali momwemo. Akudutsa Filimoni Danida amene akuyimirira kupereka malonje ku msonkhano onsewu wa lero. Filimoni Danidayi kanthawi kena adadzakhalapo wamkulu wa bungwe la Wicca, the Craft of the Wise One. Ameneyu ndi Filimoni Danida amene akuyimirira kuti akayambe kulankhula pa msonkhano pano. Akulankhula chikumveka ngati Chispanishi pang'ono, ngati Chipwitikiziko, chomwe sindikumva, ndikuti tidalira Lozina Kinka kuti akafotokoze kapena kutanthauzira. Tikudikirira kuti adziperekapo ka statement kamene akulankhula ameneyu Filimoni Danida. Ine ndikhala ndikukufotokozerani mmene pamalopa pakuonekera uku ndi kumataya chidwi changa chofotokoza kuti ndizimvanso zimene munthuyi afotokoze pamene Lozina Kinka ati afotokoze. Pakatikati pa holo imeneyi pali round table mat imeneyi amayitcha kuti Black Satanic Round Table. Imeneyi imayalidwa ku misonkhano ya satana ngati zochitika za pamalopo palankhule munthu wamkulu wa chipembedzo cha satana. So round table imeneyi ya Black Satanic Round Table imayalidwa masiku 3 msonkhano usanachitike. Komano tisadayambe kumva zimene m'bale wathuyi akufotokoza Philemon Danida pa nkhani imene ya round table mat ya kusatana imene ili apapa, imene pakatipa amajambulapo Baphomet kapena kuti chizindikiro cha Illuminati. Kawirikawiri pakakhala kuti pali round table imeneyi, kolingana ndi experience yanga ya ine amene ndikuonerera LCD, pamakhala kuti pamalopa pa akambirana kapena pachitika zinthu zoti mukufuna kusankha udindo kapena mukufuna kusankha chinthu choti a mafactory a ku dziko lapansi achipange kuti chipereke chikoka ku dziko lonse. Mwachitsanzo, ngati kukuchitika mwina mpira ku dziko lonse lapansi uja timautcha kuti World Cup, umakhala ndi masponsor. Pamene mukufuna kusankha kuti sponsor World Cup akhala ndani, chiti round table chimenechi ndakhala ndikuchiona m'mamitingi amene ine ndakhala ndikupita mmene ndinali ku chipembedzo cha satana. Kotero chithunzi chokwanira bwino chimene chikuoneka ndi chakuti mmene ayika chimenechi ndikuti chilipo chinthu chimene akufuna kuti achisankhe. Mwa njira ina, Philemon Danida akuoneka kuti akupitirirabe kulankhula kutsegulira msonkhano mmene akulankhula Philemon Danida ndi kuchitanso chidwi ndi olemera a dziko lapansi amene ndikuwaona kuti akuonekera pamenepa, anthu achuma kwambiri amene amasunga ndalama za dziko lapansi kapena kuti amene ali ndi ndalama zochuluka ku dziko lapansi kuno, eni ake achuma cha dziko lapansi ndikuwaona akuonekera pomwepa. Pamenepa ndikuonapo Warren Buffett akuonekera wakhala apo, timva kuti akufunapo chani. Ameneyi ndi wa ku US. Komanso tikuona Larry Page ali pompa, Bill Gates ali pomwepa, Carlos Slim Huli ali pomwepa, komanso Bernard Arnault wa ku France ndikumuonanso kuti ali pomwepa. Anyamata amenewa ndi amene amasunga ndalama ku dziko lapansi lino, kapena nnene kuti ndi amodzi mwa anthu olemera kwambiri. Komabe sikuti alipo okhawa, ndangowakumbukira anthu amenewa pa zifukwa za kuti takhala nawo kanthawi kena, nthawi yayitali, ndiye kungowaonera patali ndimatha kungowadziwa kuti ndi awo, pamene enawo akuoneka kuti mayina awo sindingadziwe. chifukwa si nthawi yoti iwo azipanga introduce, koma ndikungoyang'ana pogwiritsa ntchito ID yakuti tidakhala nawo pa zifukwa zina zimene maphunziro ena tizazifotokoza kuti tidapezeka kumakomo kwawo kuti timakatani nyumba zawo zamakosana amenewa. Ndapitamo, so kupatula ya Bill Gates yokha, koma ya Warren Buffett, Larry Page, Carlos Slim komanso Bernard Arnault. So ndi ma old friends, ndikhoza kutero. Ali pomwepa pamene Bernard Arnault akupitirira kufotokoza, Philemon Danida akupitirira kufotokoza, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti tipitirire kuona zimene akulankhulanazi. Musayiwale kapena kutaya chidwi, ndikukupasirani LCD. Akupinda mabuku ake kuchokapo, tsopano akuyimirira ndi alongo athu aja a Rosina Kinka, akuyimirira kuti ayambe kutifotokozera mchilankhulo chimenechi. Ndakhala ndikufotokoza kuti msungwana ameneyu wakhala ku chipembedzo chimenechi kwa zaka zambiri. LCD ya mkati mwa mwezi wapitawu imene sindayilankhule, ankapereka ma award ndipo adalandira nawo award, koma wina atayimirira pofotokozera za award imene anampatsa Rosina Kinka, LCD ya mkati mwa mwezi imene sinayifotokoze ndili kumbindikiro, amapereka nkhawa yakuti mpaka pano palibe munthu amene akuoneka kuti akulandira mzimu umene ukuchita mwa Rosina Kinka, umene umagwira ntchito limodzi ndi Rosina Kinka, otanthauzira zinenero za dziko lonse lapansi ndi kuchimva chinenerocho within 15 minutes ndikuyamba kuchitanthauzira kuti nzakuti zakuti. Sakupezeka munthu. Ni nkhawa yayikulu kwa nzathu opembeza satana kuti akadzachoka Rosina Kinka padzakhala povuta kwambiri, kapena kuti kuli umphawi waukulu kuti azapezenso munthu ngati yemweyu, chifukwa amafotokoza kuti kwa 19 years sikunapezekebe womulondola m'mapansi pa interpretation ya ma languages aku dziko lapansi. Munthu okhala ngati Rosina Kinka akunena kuti sazampeza, ndipo akufunafuna koma samapezeka. Pa mfundo imeneyi ndimafuna kufotokoza kuti mmene ndikulankhula izi zanga ndikuyika mozi, Rosina Kinkai akulankhula, koma nayenso sanayambe kulankhulanso Chingerezi. Pakuonekabe kuti nayenso akupereka malonje mu zinenero zina, mwina chifukwa cha alendo amene akuoneka mu zithunzi za lero za ku LCD. Ndimafotokoza kuti Rosina Kinka wodziwa zinenero zambiri, pali nkhawa yakuti akachoka pavuta kuti munthu wina apezeke odzalowa m'malo mwa Rosina Kinka. Chimene chimachitika, pamayenera kukhala the transferring of the evil spirit. Chinanso choti mudziwe, ana Mulungu, ndi chakuti kutanthauzira zinenero sinde kuti munthuwe ndi wa satanic, koma muyezo wa Rosina Kinka unadziwika atapanga kafukufuku ndikupeza kuti mwa iyeyi muli mzimu. umene umamuthandiza kudziwa zinthu zimenezi. Ndipo muzotanthauzira za mneneri wina wa kuchipembedzo cha Satana amene ankamutcha kuti Cyrus Smith, Cyrus Smith anali mneneri ku chipembedzo cha Satana, adafotokozera kuti mzimu umene uli mwa Rosina Kinka ukuchokera pakati pa angelo okwana 200 amene adadzatsika kukagona ndi ana anthu ku dziko lapansi nthawi ya chigumula cha Nowa. Akunena kuti pakati pa angelo amenewa 200 amene adatsikawa, panali mngelo wina amene adali ndi mphatso yopereka zinenero, kuphunzitsa zinenero, kupereka mwayi wokuti munthu achimve chinenero mosavuta. Ndiye akunena kuti mngelo ameneyi ankamutcha kuti Palodusa, kumene kumachoka mawu a mchingerezi akuti producer. Amamutcha kuti Palodusa. Palodusa ndi kalonga amene amachita mopyola muyezo kukuphunzitsa kapena kumuzindikiritsa munthu chinenero. Ni nkhani yozama imene idzafunike kuti ndidzayifotokozere bwino za mngelo ameneyi otchedwa kuti Palodusa. Palodusa pepani mpingo wa Mulungu, tsopano kwayamba kumveka Chingerezi kuchoka kwa Rosina Kinka. Akunena kuti zokambirana za lero malinga ndi kulankhula kwa Philemon Danida, amatsegulira zinthu zitatu zimene akambirane, koma pakati pa zinthu zitatu zimene akukambiranazi, Philemon Danida ampatsa mwayi otsegulira statement za zochitika ziwiri. Chochitika choyamba akunena kuti chikupita kuma bishopu aja ndinakufotokozerani kuti avala zovala zawo za masaini a za chipembedzo. Mwa njira ina akuti amene ati ayambe kulankhulapo ndi gulu la za chipembedzo. Mu gulu la za chipembedzo limeneli, akuti akufuna ayimitse woti akalankhule pa nkhani zawo za chipembedzo mophatikizana ndi chipembedzo cha Satana mu zochitika za nthawi ya kumapeto ino, kuti azifotokoze. Ndero zina akunena kuti iyeyi ayimiritsa woti alankhuleyo ngati gawo loyamba, ndipo pamene ndikulankhula apa wafika kale pa katebulo kolankhulirapo, ndipo Rosina Kinka akuchokapo pakuyimirira wachibishopu atavala ka chisoti kake, mkanjo wa black, line ndi ya red pakati pa mtima kupita pansi pa miyendo. Afotokozera zimene akufuna. Gulu lonse likuyima ndiye likuomba m'manja kuti timve statement imene akufuna kulankhula munthu wa chipembezoyi. Sitinalionebe dzina la amene akulankhulayo, ndipo ngati nkotheka ndiye kuti tilimvera mkati mwa akamafotokoza. Mpingo wa Mulungu, tikupitirirabe kuonerera ku LCD imene ikuchitika, ndipo zokambirana zili mkati. Nayenso akufotokoza mu chinenero chimene sindikuchidziwa, ndikuti tidalirabe Lozina Kinka imweyu. Koma mmene wangolankhulako timphindi timene wayimati, holo iyi yayimirira, ikuomba m'manja ndipo ikusangalala kwambiri. Sindikudziwa kuti akulankhula za mtundu wanji zimene zikupereka chisangalalo mu zokambirana za ku LCD. Mabwana ndi atchula waja akuyima kuseka. Ndikuonaponso Blomovich ali pomwepa. Nkhani yovuta, tikuonanso agogo ali pomwepa, agogo ali pomwepa, akuoneka Alex Ferguson. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Alex ali pomwepo, Ferguson, akochi okhalitsa aku Manchester United. Sindikukayika konse amenewa ndekuti akubwera pamenepa chifukwa cha kabanja kamene kakuonekera patali ka Glazer family. Madonna ndi mafanda akulu kwambiri akuguwa la nsembe la Aztec ku Mexico, ku North America, alipompa akusekerera nawo mmene mkulu ameneyi akulankhula. Ambuye akhale nanu, akusungeni pomwepo pamene tikuonerera LCD imeneyi. Timve kuti amene akufuna kulankhulawa akufuna kulankhula chani. Akulankhulabe ndipo aliyense akuchita chidwi pa zimene akufuna kufotokoza. Koma chakumadzulo kwa holo imeneyi kuli gulu la asungwana amene angovala timapanti tokha, anyamula chisaini cha mtanda ozondoka, akubwera nacho, akubwera nacho ndi akuchika kutsogolo. Ndenso tikuona asungwana amene wanyamula chimenechi, aliyense mchuno mwake wamangiriramo lupanga, chingwe chimene chakhala ngati chagwira panti amene avalayo ndi chomwechonso chimene chagwira lupanga ngati lija anagwiriza aprofeti athu tsiku lina la Knights of Malta, koma nalonso alizondotsa, kusongoka kuja kuli kumwamba, achiyika. Ndiye pakuoneka pamenepa chi X chimene chili pa nsalu ya black, ndipo chi X icho nchofira. Akumaliza amene akutifotokozera, amene dzina lache silinabwerebe, koma akungooneka kuti ndi mmodzi mwa anzathu azipembedzo za ma-Orthodox ndi anzawo. Akumaliza kulankhula ndipo Lozina akubwereranso. Polandira Lozina akunena kuti, "Ndikhulupirira kuti nonse mwamva, ndipo tsopano tiyeni tikhale nacho chisangalalo ku dziko lapansi." Iye akunena kuti malingana ndi zimene amafotokoza amene anayimirirayo, amene dzina lake apapa sakulitchulabe. Nkhani yosausa, nkhani yomvetsa chisoni, chifukwa zikukhuzana ndi Baibulo. Akunena kuti Baibulo linanena kuti Yesu Khristu anapita kumwamba kukakhala pa mpando wachitetezero. Lozina akuti atakhala pa mpando wachitetezero, malingana zimene amafotokoza bishopuyi, akuti anafotokozera za chitetezero. Chitetezerocho akuti ndikutsekedwa kwa mawu a Mulungu kapena kutsekedwa kwa chikhululuko ku dziko lapansi. Akuti zimenezo Baibulo linanena kuti chikhululuko chidzatsekedwa kapena kuti chitetezero chidzatsekedwa, akutero Lozina. Ndi akuti agenda ndi kufuna kudziwitsa magulu onse opembedza Satana kuti mbali ya Mulungu kumene kuli Yesu Khristu pa nkhani ya chitetezerochi, akuti chakhala chinsinsi chosangalatsa kwambiri kuti anthu amene amalondola Yesu Khristu sakudziwa kuchepa kwa nthawi imene chitetezerocho chiti chitsekedwe. Nkhani yosautsana Mulungu. Lozina akulankhula Chizungu chakuti ndikumva bwino, ndikhulupirira kuti nanenso Mulungu akundithandiza pakamvedweke, ngakhale sukulu yanga ili yochepa. Koma nkhaniyi ndiyochititsa chidwi. Bishopuyi amanena chinthu chimene sindikuchimvesesa, ana a Mulungu, chikukhuza koma mawu a Mulungu. Ndiye Lozina akuti pa nkhani ya chitetezeroyi pali umbuli waukulu kwambiri umene anthu opembedza ku dziko lapansi sakuyidziwa nthawi yotsekedwayi. Koma ife, akutero kugwiritsa ntchito Chichewa chake, olankhulayo amati ife, kunena gulu lili mmene muli, talandira uthenga kuchoka kwa mfumu yathu Lucifer kuti chitetezerocho chasala pang'ono kuti chitsekedwe, kuti Yesuyo achoke pa mpando wakutetezerawo. Ndiye akuti agenda yathu ndi kutsegula maulemerero ochuluka ku dziko through ma organization amene amapanga za mapemphero, kuyikamo ndalama zochuluka ndi cholinga choti amene amamutsata Yesu apitilire kusazindikira mpaka chitsekocho chitatsekedwa. Nkhani yosausa komanso yomvetsa chisoni kwambiri imene ikundichitisanso ine chidwi, ngakhalenso kuphatikiza mantha pa zokambirana za mu LCD za lero. Akupitirira kufotokoza kuti chitetezo chimenechi sikuti chatsekedwa lerolo, koma chili kufupi kutsekedwa. Kotero akunena kuti pali umbuli waukulu, akubwerezanso statement ija, wa mbali ya mdani wathu. Zija ndimanena kuti Lozina Kinka si munthu wopembedza ayi, sikuti munthu woti wangokhala kuti language ayi, koma is a satanist, chifukwa akudziyikamo kuti kumbali ya mdani wathu, akunena mbali ya Mulungu ngati mdani wa Lozina ndi gulu lonse lili pamenepa, kuti mbali imeneyi yachipembezoyi ilibe kuzindikira kwenikweni za nthawi ndi kuyandikira kwa kutsekedwa kwa chitetezo. Kotero tiye tipitirize kuyikapo zinthu zimene zithandizire kuti nthawiyi idzionekabe kuti idakali yayitali kuti atseke, kuti pamene azidzatseka tidzakhale titachosako 1/3 ya amene akadapulumuka ngati akadakhala kuti anazindikira zakuyandikira kwa nthawiyi. Amenewo asapulumuke chifukwa tiyitalikitse mzochitika za ku dziko lapansi, kuti nthawiyi isaoneke kuti yafika koma ikhale kuti sinafike. Ndi akunena kuti kusekerera kuja muholomu, anthuwa amakondwera kuti mbali yayikulu ya anthu opembedza Yesu ipita ku gahena chifukwa sikudziwa kutseka kwa chitetezochi. Akunena kuti mu statement ina anafotokoza oyimirira uja, bishop uja, kuti pali aneneri ndi alosi amene amafotokoza bwino Bible, amene pakadali panopa mipingo imeneyo ndi aneneri amenewa amene amakhala ndi chidziwiso chakuyandikira kwa zochitika zimene zikamazaoneka zizasonyeza kuyandikira kwa kutsekedwa kwa chitetezo. 10% ya amenewa tayitenga kale. Mwa njira ina akunena kuti gulu lina la amene akanamayesa kuchenusa dziko lapansi, mipingo imene ikanamayesa kutifotokozera ambali ya Yesu ndi kupereka mauthenga akuyandikira kwa kutsekedwa kwa chitetezo, akuti mbali imeneyi ayidya kale, ili mbali yawo. Ndiye akunena kuti tiyipasebe mphamvu mbali imeneyi kuyionesa paradizo wa dziko lapansi. Akugwiritsa ntchito Chizungu chakuti paradise earth. Ndiye anena kuti for this establishing ya paradise earth, ndikhulupira kuti inu amene muli mchingerezi mumamva Chingerezi, mwamva pakukhazikitsidwa kwa paradizo wa ku dziko lapansiku kupitiriza olalikira kukhalabe ndi distance yayitali pomayang'ana chitetezo kuti chili kutali, sichili kufupi, pamene ife tikudziwa kuti chitetezochi chili pafupi kutsekedwa. Akuwomberanso m'manja pamene Rosina Kinka watulutsa statement imeneyi mchingerezi chomveka ndi aliyense, kuphatikiza ine munthu wa standard 3 kumva nawo simple English imene Rosina Kinka amalankhula, amapangira anthu achipwitikizi, Mafalansa, Maspanishi amene asonkhana pamenepa ndi azinenero zina aziyeseranso kumva nawo akamapanga interpret muzinenero zimene zalankhulidwa. So ndiye kuti apa Rosina Kinka akuoneka kuti akuyitananso statement ya olankhula wina, koma komaliziraku amafotokoza kuti pali dongosolo ndi ndondomeko imene tayikonza, imene tayitumiza ku mipingo ya ku dziko lapansi imene ili mbali ya Yesu, koma ipasidwe mphamvu zakusanena kuyandikira kwa chitetezochi. Ndiye tikhala ndi nthumwi zimene tinazo kale zimene tizitumize ku dziko lapansi kuti zikayike uthenga ofafaniza za kutsekedwa kwa chitetezo. Ndiye nkhani imene ikufotokozedwa pano. Mwa njira ina ineyo ndikutha kumva momvesedwa chisoni kuti ndiye kuti amene akulandira vumbulutso lakuti chitetezo chitsekedwa, ndikudziwa bwino kuti chasala pang'ono kutsekedwa, ndi anzathu achipembedzo cha Satana kusiyana ndi ifeyo. Ndi akuti ifeyo atiponyera mitendere, maufulu, awonjezera kutipasa mitendere ndi maufulu, ndipo tizilalikira uthenga wokuti nthawiyo sinakwane, idakali patali. Ndi zimene akuti atipatse, ayika zitukuko, ma strategy osiyanasiyana pakati pa matchalitchi aku dziko lapansi kudzera mu WCC ndi mabungwe ena, kuyika chisangalalo ndi kuyiwalitsa kuyandikira kwenikweni kwa kubwera kwa Yesu Khristu ku dziko lapansi, komanso kufafaniziratu ndi kuwayiwalitsa anthu kuti chitetezo chitsekedwa ngakhale Yesu asanabwere. Iwo akungogwiritsa ntchito kuti chitetezochi chili pafupi kwambiri, upafupi wake pafupi akhala ngati afuna kuwerenga masiku ndithu, kapena afuna kuwerenga nthawi ndithu, koma sakuyinena, akungonena kuti chili pafupi. Ndiye kuti si lero simawa, Koma chitetezochi akuchifotokozera kuti chili pafupi kutsekedwa. Ndiye uthenga, Rosina Kinka tsopano wakhala pansi, akudikirira kuti abwere wodzalankhula chinthu chachiwiri chimene Filimon Danida anafotokozera potsegulira statement yotsegulira msonkhano, kuti palankhula anthu ena. Ndiye kuti wolankhula woyamba, mabishopu aja akulankhula za kutsekedwa kwa chitetezo. Ndiye cholinga cha magulu a chipembedzo cha Satana, boma la Satana, ndi kuyikapo ndondomeko zokwanira kuti pasapezeke kuzindikira, umbuli wa kuzindikira kuyandikira kwa kutsekedwa kwa chitetezo upitirire. Mwa njira ina, mdima upitirire kugwabe pa anthu opemphera, kuti tizingonjoyabe ndi kusangalalabe pamene chitetezocho chidzidutsa ndi kutsekedwa. Akunena kuti 1/3 ikhale ili kunja, isakhale mkati mwa mpanda wa chitetezo, pamene akufuna kuyimitsa munthu wina amene ati alankhule m'malo mwa amene wachoka woyambayi. Ana Mulungu, tisayiwale kunena kuti mawu a Mulungu anafotokoza ndithu za kutsekedwa kwa chitetezo, ndipo tikudziwa tonse kuti Yesu Khristu adakali pa mpando wa chitetezero. Zomvetsa chisoni nchakuti kudziwa kwathu sitikukulengeza mokwanira. Now, komano akuyembekezera kuti akhalebe pansi pa mfundo ngati zomwezi. Muli mfundo ina imene akuyifotokoza kumapeto kwake kwa statement iyi, imene kukona kwakhala mabishopu kuja atengako banner imene ndikuyiona, imene palembedwapo Genesis chapter number 9. Sanayike verse, koma angoyika Genesis chapter number 9. Ndiye Lozina akukhala ngati akutsegulanso ka statement komaliza ka olankhula woyamba kapa Genesis number 9. Ndiye zimene akufotokoza, akunena kuti amenewa ndi maziko auge kolingana ndi iwowo. Ndi akunena kuti chipembedzo cha dziko lapansi tichinamize pochifotokozera kuti Nowa ndi amene anayamba kugona ndi mwana wake wamamuna ngati source ya ugay. Likhale bodza, akuchita kuneneratu kuti likhale bodza. Ndiye tilipereke ku mipingo kuti liyambe kupangisa ma Bible study onama kuti Nowa anagona ndi mwana wace wamamuna. Ichichi chikumveka lerochi, ine ndinachimvaponso kuti chayamba kuchitika pakati pa mpingo wathu. Kuli ma Bible study akuti amene akuyenda, koma apapanso akuchifotokoza kuti chipita. Ndiye kapena anayamba kale, I don't know, koma apapa akulankhula ngati kuti chikhala chimodzi mwa chinthu chimene chichitike ku masiku akumapeto, malingana ndi kukhazikika kwa chipembedzo cha amuna okhaokha kukwatirana, akazi okhaokha kukwatirana, chimene akunena kuti chikhala chofunika kwambiri. Musayiwale kuti chipembedzo chogonana amuna okhaokha, ugay kapena ulesbians, ndi mzimu umene umachoka pansi pa madzi. Ndipo pa nyengo zitatu, ana Mulungu, zimene dziko lapansi lidakhala, ufumu wa Satana udayenera kuti udzalamuliranso nyengo zitatu. Nyengo yoyamba ndi ya mumlengalenga, nyengo yachiwiri ndi ya dziko lapansi, nyengo yachitatu ndi ya pansi pa madzi. Mwa njira ina, ulamuliro woyamba unkachoka ku ma principalities amumlengalenga, ulamuliro wachiwiri unkachoka ku dziko lapansi. Koma mu 1838, malingana ndi history imene ndayipeza ku chipembedzo cha Satana, akunena kuti likulu mu 1838 linachoka. Ku dziko lapansi tsopano kuchita handover ku Marine Kingdom, kotero kuti zochitika zonse tikuziona mu third yomaliza ino zikuchoka ku Marine Kingdom. Na ndi akunena kuti lerolo akufuna kutsegulira mwamvemvemve kuti ziwanda, mphamvu yakuyendesa kwa dziko lapansi ku quarter yomaliza, mphamvu zakezo zichoka pa nyanja, pansi pa madzi. Ndekuti pa trinity yawo akutsegulirano mizimu ya pansi pa madzi kuti ikayendese dziko lapansi kumbali ya chipembedzo komanso kumbali ya zinthu za uzimu. Ndi statement yomaliza ya Rosina Kinka ya bishop amalankhula uja. Tsopano pano tikuona wabwerapo munthu wina ameneyi ampasa dzina, dzina lake ndi Pegson Johnson. Uyuyu ndiye dzina likuoneka ngati ndikulakwisa Pegsoniyo, koma ndithu nkuwerenga kwanga koperewedwa ndikuona ngati ndi Pegson Johnson amene akuyimirira. Nkoyamba ine kumuona, mwina asankhidwa m'mbuyo mwathu ife titachoka ku gulu limeneli. Pegson Johnson akuyamba kufotokoza. Chikudabwitsa pano nchakuti Pegson iyi straight akungolankhuliratu Chingerezi, mwina pakhala kutembenuza, ndiye kuti Rosina akulankhula Chizungu chomveka bwino kwa ine uja, mwina alankhula chinenero choti anthu ena wamve, kaya tiona. Koma akualandira anthu kuti ndakulandirani nonse muno mu mwambowu. Koma pamene iyeyi akulandira anthu, chimene chikudabwitsa pano ndi chakuti tsopano round table ija, satanic round table, black round table imene ili pakati pa holo imeneyi, tsopano ikuoneka kuti ndi chinthu chimene sichinali cholumikizika ku kapeti, koma chinangoyikidwa, ndiye chayamba kuzungulira, chayamba kuzungulira chi black carpet chija. Ndinanenapo kuti ndili nayo mbiri ya chinthu chimenechi kuti chimachitika pamene akufuna kusankha. Ndiye tiona kuti kodi chimene chikufuna kusankhidwa pamenepa ndi chani. Gulu lonse lijanso layimirira, anganga ayimirira nawo Ferguson. Ndikuchita chidwi, sinanga masiku adzana takhala tikuwaona akulu amenewa m'mipiramu, ndi akundichitisa chidwi, ayimirira nawo, kusekerera, kuwombera nawo m'manja. Ndipo chija chozungulira chisopano chayamba kusintha ma colours, chakhala cha white chonse ndikujemphajemphapo zithunzithunzi za chipembedzo cha Illuminati ngati sign yawo. Chikubweranso kukonako, chikusintha kubweranso red, koma zithunzizo zili pompo. Nde chikubwereranso pa colour yomwe ija ya black. Ana Mulungu, khalani pompo, tikuonera ndi kumvetsera nawo ndi chidwi zochitika za ku LCD. Ndikupatsirani ndine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi kuchokera ku mapiri. Mulungu akudalitseni kwambiri. Tamverani apa akunena kuti walankhula Chingerezichi ndi wakhala pansi, ndi abweranso ndayaya omwe ajalo zina, koma nawonso akuyamba kupitiriza Chingerezi, ndi holo ikuomba m'manja. I think kapena achita kuatumira kauthenga akulu amenewa kuti achokepo, a Pegson Johnson, kuti akalankhulalankhula Chingerezi chomwecho koma alankhule ndilo zina. Makosana, ndimafuna nditakuwuzanibe motsindika kuti Chizungu chimene amalankhula Rosina Kinka kapena akamatanthauzira ma languages. Amayika simple language ya mdzikomo kuti aliyense akhoza kumva. Sangabwere kuno ku Malawi kudzatanthauzira Chichewa nkukupasani Chichewa chozama cha anyamata akunsinja Lilongwe, ayi. Apereka Chichewa chapatauni, Chichewa chomveka ndi aliyense, chakuti Mbulantaya amva nawo, Muhinya amva nawo, Ngulu amva nawo, Nsena amva nawo. Chikhala Chichewa sayika cha deep. Akati alankhula Chisena, salankhulaso Chisena chozama kwambiri, ayi, amalankhula Chisena chopepuka. Ndiye ndikuganiza kuti chifukwa cha chimenecho akufuna kuti alankhule Chingerezi chopepuka, chifukwa Johnson wa ndi Mmereka, chifukwa mmenemu mukumveka zizungu zozama kwambiri, zija zomati God, ehe, osati zamasewera iyayi, zamkati kwambiri, zoti ifeyo akanapitilirabe kulankhula umwewa, zizungu zina zikadatipita. Koma tithokoze Mulungu kuti mwina LCD imeneyi akufotokoza zina. Akunena kuti lero ndi tsiku limene kukufuna kuti asankhe maiko amene ati achite nawo mpikisano okonza mpando umene Satana ndiyerekezi ati adzakhalire akabwera kudzayamba kulamulira mu New World Order. Nkhani yosausa, nkhani iyi ndi yosausa kwambiri. Nkhani imene akuyimirira wachiwiriyu kufotokoza lozina, akunena kuti akufuna lerolo asankhe, akhazikitse mpikisano wa kupikisanira kampani, dziko limene liti liwine kupanga mpando wa Satana ku dziko lapansi umene ati adzakhalire. Ana Mulungu, ndimafuna ndifotokoze kuti pa chithunzi chimene ndingakupatseni pa nkhani yokupanga mpando, akunena kuti maikowa nawa, ndiye ayika mndandanda wa maiko pamenepo. Koma amanena kuti chipulula choyamba, malingana ndi majaji amene amasankha zimenezi, akuti apereka ku maiko 8, enawa achotsa kuti asapikisane nawo. Ndiye chifukwa chake ayikanso G8, imene ndi maikonso olemera amene ali m'menemu. Ndi akuti mpikisanowu ukhala ku maiko amenewa, pakhala kuvota. Ndiye ngati votiyi ichitika lero lomwe kuti tipeze kuti dziko limene liti lipikisane. Aha, ine ndikonze lozina. Akunena kuti lerolo mmenemu mukhala kuvota kwa makandideti atatu amene ati asankhidwe kuti pa maiko atatuwa apikisane kuti tipeze dziko limodzi limene liti lipange mpando umene Satana ati adzakhalire akamadzabwera kudzalamulira ku dziko lapansi pamene akuzazipanga impersonate. Nkhani yosausa, ana Mulungu, zinthu sizili chimozimozi. Tikuyenda ulendowu, koma tikukochezera koopsa kwambiri, kotero sizochedwa zanzathu Achingerezi ayamba kale anyamatawo kuyima. Akunena kuti voti imeneyi akufuna kuvotera dziko limene liti, maiko atatu amene ati apambane lero apa kudzatenga nawo mpikisano okonza mpando umene Satana ati adzakhalire. Ndi chithunzi ndikukupasanichi, mpando umene ulipo lero umene Satana akabwera kudzakhalira amautcha black wooden chair. Umenewu uli ku maofesi akuguwa la nsembe la Aztec ku Mexico. Ndikudziwa dzanja langa linagwirapo. Ngati atsika, amakhala pa mpando umenewu. Ndi mpando, sizocheza ayi, uli ku Mexico. Ndi akuti umenewu ayi, akufuna tsopano apange mpando osiriza. Wogwirizana ndi kusinthanso kwa maulamuliro, kuti panopa mphamvu zonse azichita hand over ku ulamuliro wosiriza wapamalini, wapamadzi, wapansi pa nyanja, kuti zochitika zathu zizichoka, zochitika za dziko lapansi, zochitika zimene tiziziona m'mayikomu, zosokonekera kaya za zotani, zabwino, makobiri, chani, zonse zizichitidwa rule kuchoka pansi pa madzi, chifukwa zidachokera mumlengalenga, anachita handover kuzachita olamulira pansi apa dziko lapansi. Kenako lero akuti aupereka kumnyanja. Nawo pamene asankhe maiko amenewa atatuwa, ndiye kuti zochitika zonse zakakonzedwe ka mpandowu, oyang'anira, ma inspector azichokera pansi pa nyanja, kusathandizana ndi dziko limene liti liwine mpikisano opanga mpando wa Satana ndiyerekezi. Ndi zimene zikufotokozedwa lero mu LCD. Mundilola abale, pamene network ikundichitira bwino kwambiri, osathawisa chithunzi, kuti ndipitirire kukupasirani LCD. Amene ndikupereka ndine m'bale wanu mwa Ambuye, Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Mabokosi abwera ndipo nthumwi zayamba kukhala panzera kuchoka kuma diplomat flag kuja. Kukuoneka kuti ndi kumene kukuchoka majaji amene atayang'anire chisankho cha dziko limene lidzapange mpando wa Satana ndiyerekezi, umene ati adzakhalire kuchoka chama 2030 muno kumapita chauko, podzalamulira dziko limene lili lapansi moonekera kaya ni mosaonekera. Koma pa nkhani yokhayi ya mpando, mzimu umene wa Satana ndiyerekezi mwini wake weniweniyo Lucifer, ineyo maulendo angapo amene ndakumana nawo akulu amenewa ndili ku chipembedzo icho, ndikudziwa kuti akabwera amakhaladi pa mpando, ndipo mpando omwewo mukaupeza ku secret archive. Sindidziwa, koma Mulungu atithandize. Voti ikuyambika, maiko ayimirira pano, nthumwi zayamba kuvota. Akuoneka ngati kuti aliyense angompatsa timakadi timene akukatipereka ku anthu 1 2 3 4 5 6. Apa pando yawo ndi 6, ilinso mtanthauzo, ndikukhulupirira choncho. Ndiye timakaditi akakhala ndi kakadi kaya ndi ka US, akumakhala ndi makadi 6, anthu amene apasidwa mwayi woti avotewa kuchokera ku G8 ija, amene apasidwa kuti avotewa. Ndiye kuti ngati ukufuna kuvotera, malinga ndi zimene akufotokoza Lozina Kinka, ngati ukufuna kuvotera Russia, m'manja mwako mukhale timakadi 6, kuti pa tebulo iliyonse pamene pali jaji, iweyo uyikepo kakhadi ka Russia, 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 mpaka na 6. Ndi zimene zikuchitika. Gulu loyamba lasala ndi anthu 4, lapereka. Mndandanda wina ukubwera kumbuyoko. Chisankho, ana Mulungu, chayambika. Akufuna kusankha kampani, dziko limene liti lipange mpando wa Satana ku dziko lapansi. Ndiye zimene zili mu LCD walero. Sindikwanitsa kudula kuti amafoni ang'onoang'ono muzakwanise kusenza. Anyamata amakompyuta akukwanisani kukupangirani. Ngati 1 hour ipitirire ndi kulankhula, ine ndipitirirabe kulankhula mpaka na pamene ati atseke. Sindidula nkuyambiranso, chifukwa chithunzi chindithawa. Timachita zolirira malingana ndi kuvuta kwa network ku madera amene timakhala. Taonani, mpingo wa Mulungu, mavoti akuchitika. Apapa chimene afuna kutiyesa kutiuza ndi kuyandikira kwa ulamuliro wa Satana ndiyerekezi ku dziko lapansi, monga tidakhala tikufotokozera, maulosi akhala kufotokozera kuti Satana ndiyerekezi akutengeratu ulamuliro wonse ku dziko. Ndiye gulu lachiwiriri likufotokoza mmene ati achitire ulamuliro wawo ndi mpando umene ati akonze pamene padzakhale mkuluyi. Mipando imene yakhala ilipo yakhala ili malo obisika amene tinayiona ndi amene tinapembezako chipembezochi masiku akale. Koma pali anthu ambiri akuluakulu aku dziko lapansi, mapurezidenti, nduna, anthu otchuka dziko, samadziwa za mpando umenewu mpaka mutakhala ndinu membala komanso kuti muli mu top secret society ndipo mukudziwa bwino, mukudziwana bwino ndi Satana, mukudziwana bwino ndi chipembezochi, muli kuma rank okwera kwambiri kuti mumakhala ndi kuthekera kolankhula naye Satanayo pa msonkhano umene akuchititsa. Mumakhala ndi mwayi oona mpando umene unakonzedwa ku dziko lapansi ndi chipembezo cha Satana. Mpando umenewu umene ulipo lero ku Mexico, ndakuwuzani kuti unakonzedwa mu 1838 ngati sindikulakwitsa, ndipo unakonzedwa mwaluso kwambiri, koma ndipo khala Satana mipando ya maulamuliro aku dziko lapansi. Akupitirira kupereka mavoti tsopano, ndipo tikuona ngati onse apita kokakhala uko, kukungosala gulu limodzi limene likudikirira. Anakonza bwino sitting plan yawoyi, simukungofola mzera umodzi, koma ndi ma department. Ndi kumene koko anasankhako nthumwi zimene ziti zivote. Ndikhala ngati akumayikako 12 gulu kuyimira dziko lanu, 12 kuyimira nthumwi zakwanu, 12 choncho. Ndiye ndi mmene akuchitira, ndi sizikuvuta. 12 wa akumapita pa tebulo la majaji amene alipo 6 amene ati awerenge mavotiwa. Ndi gulu lomaliza likupita, palibe akulankhula chifukwa tsopano ni nthawi yachisankho. Mtsikana uja Lozina wakhala pansi. Zochitikazi zilipo. Round black satanic table ya round table ikuzungulirabe pansi, ikumasintha ma colours. Ndekuti zija ndinafotokoza kuti pakakhala chimenechi pamakhala pakuchitika nkhani zosankha, ndekuti ni malondola accurate, chifukwa ndi zimene zilipo lero ndipo zimene tikuziona pakanthawi kameneka. Mpingo wa Mulungu, gulu lomaliza likupita, ndipo nthawi ina iliyonse ndekuti tikhala kuti tikumaliza kukupasirani zochitika za ku LCD, kumene tikuona kuti akuluakulu ena kuyimirira, kuyamba kunong'onezana, kukambitsana. Muli kaphokoso ndithu mukaholomu ka azibambo azochita zawo na bwana ali kumeneko makosana. Kulibe munthu ku popanda chilichonse ayi, kuku kuli mabwana akafa ndikhale sindikuwaonamo umu menemu anthu azochita zawo, koma olemekeza Satana ndi Yelekezi akupanga zokambirana. Momwe ife amene tidatuluka tikutha kukupasirani pakanthawi kameneka zimene akukambirana ndi kuchitika. Ndipo amaliza tsopano, majaji akuyimirira, akukweza manja kumwamba ndi kuyika chi sign cha X. Manjawa awapinganitsa, aliyense atakunga chibagera ndi kuwapinganitsa, kuwapanga X, kutanthauza kuti we are controlling the world behind the screen. Ndipo kukubweranso anthu ena 6 pa tebulo iliyonse. Ndikhulupira kuti zimenezi ni mboni za anthu 6 wa kuti ayambe kuwerenga. Ndi pakanthawi kameneka mavoti ayamba kuwerengedwa. Ana a Mulungu, ndibwereze kuti. Akambirana mmenemu. Choyamba ndi kukambirana kwa zimene ati achite popitiriza kuyiwalitsa anthu kanthawi katsala kochepaka, pamene chitetezero chikutsekedwa. Akuchipembedzo cha satana alandira uthenga kuti chitetezo chitsekedwa posachedwa, ndi akuwuzana mapulani amene ati achite kuti 1/3 ya akhirisitu itsekeredwe kunja. Chachiwiri, akusankha mpando, akusankha dziko limene liti lipange mpando okhalapo satana. Ndikhulupirira kuti 1 hour 19 minutes, 1 hour 20 seconds ndikufotokozera. Ndikudikirirabe kuti mpaka nimalize. Sindikuyidula kuti ilemere ma GB abwino. Audio yi ikhala choncho. Nyamata William, ntchito yanu imeneyi muyikonza, tikayitumiza. Akuwerenga mavoti lero, mpingo wa Mulungu, tipeza maiko atatu apa amene ati apikisane kuwina dziko, kuwina contract yopanga mpando umene satana ati adzakhalire pamenepa. Zikomo, mpingo wa Mulungu, mundidikirabe, ndipo ndidakadikira ndi chidwi chifukwa mavoti akuwerengedwa. Tikuonera nawo chisankho ku LCD, nkhani yosausa, mpingo wa Mulungu, ndi mmene zilili zoona. Anthu ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu chifukwa sitidziwa kuti dziko likuyenda bwanji. Ndipo chomvetsa chisoni kwambiri nchakuti wozindikira safuna kuzindikiritsidwa kuti akazindikire ndi amene akuzindikira. Iwowo amaziona anzeru ndipo amaziona zawo zokha. Zikomo chifukwa cha inu abale amene munati ayi, m'bale, pitirizani kutipasira za ku LCD, ngakhale wena amakukayikirani kuti mudakali ku chipembedzo chomwecho. Chifukwa cha inu abale, ine ndazipereka kupereka malipoti amenewa. Tatiyeni tipite moonabe chitsogolo. Tsopano chinthu china apa chikuchitika, khala ngati kuti akumaliza kuwerengeraku. Ndi zamakono chifukwa anthu 6 aja akuchokapo, ndipo tsopano majaji akunong'onezana nong'onezana. Ndikhulupirira kuti pamenepa payimirira ndithu munthu amene ati alengeze. Pamenepa taona achina Jane Ansah pa, tikungoyerekeza, sikuti ndi amene ali kumeneku, koma tikunena akuluakulu olengeza za chisankho ngati mmene timachitira kwathu kuna achina Jane Ansah. Kaya lero tili ndi ndani? Aja akhala alipo mbuyomu, akuluakulu aku Electoral Commission, simasankha mmodzi amene amalengeza. Ya, ine ndikungokumbukira Jane Ansah chifukwa cha zimene zidachitika nthawi yathu ija. Ndi wamkulu wa Electoral Commission ya ku LCD ya lero ndi amene akufuna kuyimirira kuti atipatsire chochitikachi. Aha, mkuluyu wayimirira, sindikumuziwa dzina, ngati amutchule chabwino. Rosina Kinka wayimiriranso kuti alankhule chizungu chomveka bwino. Akuti akulandira dziko lonse lapansi, kulikonse kokhalapo anthu, chifukwa cha maiko atatu amene asankhidwa kuti apange nawo mpikisano opanga mpando wa satana. Akuti apezeka maiko aja, ndiye akunena kuti. Maiko atatu amenewa apeza mavoti ofanana. Atatuwa apeza mavoti ofanana. Ndiye akuyambapo, ndikhulupirira kuti akunong'onezana mpingo, koma holo ili ndi chidwi, ikufuna kumva maiko amene ati awine mpikisano wa kupanga mpando, contract, amene ati awine contract yopanga mpando wa Satana. Akulengeza akuti maiko amene tapeza ndi atatu, koma tidzigwiritsa ntchito kungonyamula mbendera ndi kutchula dzikolo. Ndiye pakubwera pano mapolo apamwamba kwambiri amene simukuoneka mbendera m'mapolomo, koma ndi amuyezo, height ngati yakufupika kwanga kupitirira ndi phazi limodzi, 6 pafupifupi feet, ndi achiyimika kutsogoloko, chanyamulidwa nda asungwana aja ochokera ku guwa la nsembe la Aztec, anyamata amene, asungwana amene timawatcha kuti ma Red Devils. Mwina nchifukwa chake anyamata agereza ali komweku, mwina nchifukwa chake achina Ferguson tikuwaona. Nkutheka kuti aperekeza asungwana amene anyamula mapolo, amene anyamula hang'ala imene yanyamula mapolo atatu, amene akayasa mmenemu ndi mmene muti muphulike mbendera zimene zapambana mpikisano umenewo. Ayika 1 pakuoneka pa screen digital, 2, 3. Holo yonse tsopano ikuombera m'manja chifukwa kumapolo kuja kwatuluka mbendera zitatu. Mbendera yoyamba ndi Russia, mbendera yachiwiri United States of America, ndipo mbendera yachitatu ndi China. Nkhani yosausa, nkhani yosausa, nkhani yosausa, nkhani yosausa. Ndiye kuti maiko atatuwa akuti ndi amene ati apikisane mpikisano opanga mpando umene Satana ndiyerekezi atadzakhalire. Sindikudziwa masamu awo ndi mtundu wanji. Tonse timadziwa kuti Satana ndi mzimu, timadziwa zambiri za Satanayo, ambiri timamudziwa ngati ngelo wakugwa osaoneka ndi maso, koma apa akuapangira mpando, akuti apanga mpando. Ndiye ana Mulungu, pamene anthu watsopano akuyimirira kuti alankhule osiriza, apa pakubwera sultani amene akugwira mike, sultani wa Chisilamu, wavala zonse za Chisilamu, akugwira mike, akulankhula chakwawo. Pamene akulankhula chakwawo ndikumaliza LCD, ana Mulungu, kuti asankha maiko asankha maiko a America, asankha Russia ndi asankha China, kuti amenewa ndi amene ati apikisane kupanga mpando, osati kuti maiko ndi amene awina contract yopanga mpando, koma awina kaye gawo loyamba la maiko amene ati apikisane. Pakhalanso mavoti anthu atatuwa, koma si lero. Sindidziwa kuti idzakhala liti kuti tidzapeze dziko, kampani mwa njira ina imene iti iwine kupanga mpando wa Satana. Sultani uja wakhala pansi. Lozina akunena kuti Qatar, kuyimira maiko onse aku Aluya, ndi amene ampasa ucheya oyang'anira maiko atatuwa zakapangidwe ka mpandowu. Qatar wapasidwa ucheyamani owayang'anira makandidate atatuwa. Komanso akuti ndi amene azachite lead pozapanga mpikisano ofuna kupeza dziko limene liti liwine mpikisano opanga mpando wa Satana Mdierekezi. Wapinda mabuku lozina, ausanzika kuweva, gulu likuyimirira, ma siren akumveka mkatikatimo, kuyimirira anyamata kukwangula mpikisano, kukwangula msonkhano wa ku LCD. Ana Mulungu, munali ndi ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali mpaka tsiku limenelo. Amen.